Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университеті 65 жыл бойы инженерлік білімнің алдыңғы шебінде. Шығыс Қазақстан техникалық университеті сұранысқа ие мамандықтар. 100% жұмысқа орналастыру. Германия және Қытай сынды машина құрастыру көшбасшыларынан заманауи зертханалар. Халықаралық аккредитациядан өткен құрылыс мамандықтары. Әлемдік өнеркәсіптік ірі компанияларға сұранысқа ие металлургтер мен кеншілер. IT мамандары өз жобаларын Астана IT Hub арқылы жүзеге асырады. Қазан және Мәскеу беделді жоғары оқу орындарымен постдипломды бағдарлама. Бүгінгі Шығыс Қазақстан техникалық университеті өз стартап жобаларымызды іске асыру. Шығыс Қазақстан техникалық университеті әлемдік топ университеттер қатарына кірген. Аңызға айналған жол құрылысы институты инженерлік кадрларды даярлаудың жоғарғы стандарттарын сақтап қалды. Болашағымды қазір таңда Шығыс Қазақстан техникалық университетін таңдадым.